umat nyang pilihan. Dit na leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, umat nyang pilihan. Teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Ini kelebihan umat Muhammad, beda ngon umat nabi laén. Umat nabi laén lheueh tamong nuraka, geugunci pintoe nuraka abadan abadi selama-lamanya, tidak akan keluar lagi. Tapi kelebihan tanyoe umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan untuk teubiet. Aci neukalon tanyoe malam nyoe tameukalon-kalon, droeneuh neukalon lôn, lôn kalon droeneuh, neukalon ngon di sampéng tameu-eu malam nyoe. Na cocok tanyoe atau syeuruga? Nyang peugah cocok muka hana malée. Meunyoe dub geutanyoe uroe nyoe cocok atau syeuruga, ci neukalon. Amalan tanyoe uroe nyoe seumayang kôb jai tinggai. Kôb le tinggai seumayang, umu teuh ka 50, ka 40, 30 that jai tinggai seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, saboh geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Tasaja bak tatinggai geustempel lé malaikat hana takada. Tinggai puasa cukôp le. Alheuh nyan hana tajak beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. That jai pengajian majlis taklim di meuseujid hantom tajak. Tanggong jaweueb geutanyoe ngon keuluwarga cukôp le salah geutanyoe. Aneuëk geutanyoe hana tajok bak peundidikan agama. Tapajoh korupsi, tapajoh hareuem. Ureuëng inong geumupat, ureuëng agam geumupat. Tabuka aurat, jakeuet hana taboh. Ureuëng inong durhaka ngon ureuëng chik, durhaka ngon lakoe, tiep uroe berternak suami. Ibu tahu berternak suami? Ijih meunyoe teumeunak sigoe, nyang sigoe kheun teumeunak. Saban lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam. Tapi watée ka le geuboh nan berternak ayam. Sigoe teunak lakoe nyoe kheun teumeunak. Meuthon-thon ka tateunak lakoe berternak. Kôb jai dosa geutanyoe. Jadi, meunyoe ta-eu dub nan jai dosa geutanyoe uroe nyoe, tanyong, tatanyong teuk, cocok tanyoe asoe syeuruga? Cocok. Meukon syeuruga tapeugah geurau teuh. Jadi, tanyoe nyoe leubeh cocok dan pantas sang-sang ta-eu asoe nuraka. Tapi talakée bak Allah, bék rôh asoe nuraka. Han ék tatheun tanyoe nuraka nyan. Tapi keulebihan geutanyoe umat Muhammad, andai kata tamong nuraka, na harapan teubiet. Pat harapan teubiet? Kareuna bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya meutuléh bak pintoe nuraka. Na tom peureunah leupah-leupah rak nan mi? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Nyoe pangkai deh. "La yabqa minan nar," tidak akan kekal seseorang di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," mereka yang punya sedikit iman. Nyan, na iman bak jih nyan han kekal lam nuraka. Apa itu iman? Amantu billah, percaya kepada Allah. Amantu bir rasul, percaya kepada Nabi. Dua macam percaya nyan, nyan ka iman ilée. Man malam nyoe tanyoe keu pangkai nyan kan? Keu Allah tapatéh kan? Keu Nabi tapatéh, nyan ka dua macam nyan ilée ka jeuet. Nyan keu pangkai teubiet lam nuraka. Jadi keunan tadeungoe-deungoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Teuh umat nyang teuh nyang geujak cok, nyan keu nyang na iman nyan. Kon mandum geujak angkot Nabi. Nyang na iman nyan, nyan keu nyan geupeuteubiet lé Nabi, geuseumanoe bak krueng Kal Kausar, geupeulôb tanyoe lam syeuruga. Mudah-mudahan andai kata tanyoe tamong nuraka, beurôh geutanyoe ureuëng nyang geujak cok lé Nabi. Meunyoe meunan, keulebihan nyang peurtama, Allah geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang keudua, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Seulaweuet teuiréng saleuem. Mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada abu geutanyoe di Dayah Ulée Titi beserta seluruh dewan guru dan santriwan dan santriwatinya. Juga yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée geutanyoe nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe nyang na di Gampông Gani, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Juga beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil beserta Babinsanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Sigohlom dakwah tasampaikan panyang-panyang, mudah-mudahan peue nyang akan lôn tuan sampaikan malam nyoe beujeuet keu naseuhat, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Sigohlom lôn peugah nyan, lôn keumeung tanyong bak droeneuh mandum mi malam nyoe. Nyoe tujuan droeneuh nyang ka neujak dari rumoh trok bak teumpat nyoe, peue niat droeneuh, peue tujuan? Jak deungoe dakwah. Walaupun neumeungaku keudeh jak deungoe dakwah, tapi lôn tuan na nyang hana yakin lôn. Sebab niet geutanyoe malam nyoe, nyoe troh geutanyoe malam nyoe teugantung niet geutanyoe. Maséng-maséng teugantung bak niet. Gohlom teuntée ureuëng teugeujak bak dakwah mandum geujak tueng iéleumé kon. Beuneupatéh lôn kon. Nyoe malam nyoe meunurot geutanyoe teugantung bak niet. Lôn peugah saboh ceurita dan lôn peugah keu ceurita lah Nabi. Sidroe aneuëk miet muda jameun ibeudôh ijak u Arab. Sithon tinggai di Arab. Keubeutulan sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Sithon tinggai di Amerika. Aci neukalon, nyoe dari segi peurjalanan gobnyan, tujuan gobnyan bak geujak nyoe, teumpat tujuan gobnyan soe göt. Soe göt aneuëk muda nyang jak u Arab ngon ulama nyang jak u Amerika? Aci jaweueb sigoe. Soe göt aneuëk muda nyang jak u Arab ngon ulama geujak u Amerika? Soe göt? Göt Arab, kan? Ini phon kon ka neupeugah göt Arab. Antang keu brok that ulama, kan? Rupanya sithon ideh geubeudôh bandua nyan roh ék kapai sapat sigoe woe. Watée trok bak bandara ceurita-ceurita, ceuritalah aneuëk muda nyoe bak ulama. "Assalamualaikum, Abu." "Alaikumsalam." "Pane Abu woe, Abu?" "Lôn woe di Amerika." "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab, Abu." Geutanyong lé Abu, "Padum treb gata di Arab?" "Sithon, Abu." Uma kheun Abu, "Lôn pih sithon di Amerika." Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Abu, aneh Arab, Abu." "Pakon aneh?" "Arab itu terkenal dengan ekstrim." Ibu tahu ekstrim? Kaya iboh-boh nyan, cilek-cilek nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Hukum yang berlaku di Arab cukup ngeri, Abu. Bahkan hukum ceumeucue koh jaroe. Hukum zina rajam. Ureuëng yang membunuh dikisas, dipotong lehernya. Cukup ngeri, Abu. Tapi yang aneh, Abu, kheun aneuk muda nyan. Di Arab nyang lagée nyan hukum luar biasa, yang paleng aneh di Arab na lonte Arab. Di Arab na lonte, Abu. Geutanyong lé Abu, "Nyoe, Abu. Lôn ngon mata ulée lôn kalon di Arab na lonte." Kheun aneuk muda nyan. Geuseuôt lé Abu, "Aneh cit, lôn sithon di Amerika, yang aneh Amerika terkenal dengan kebebasannya. Mabök di Amerika bebas, dumpeue bebas, tapi yang aneh di Amerika hana lonte," kheun Abu. Ilok lam ulée. Di Amerika hana lonte. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana mungken, Abu, di Amerika hana lonte, hana mungken." Geuseuôt lé Abu, "Mungken." "Na kateuka hana lonte di Amerika?" "Hana, Abu. Seubab lôn kujak keudeh kon kuat seutôt lonte. Lôn kujak u Amerika kuat seutôt Islamic Center, kuat seutôt di mana pusat Islam Amerika, pat nyang na ureuëng Islam. Kuat eu pat nyang na meuseujid di Amerika. Ikah kajak u Arab kon ka seutôt Ka'bah, ka seutôt lonte nyang geujeuet meurumpok lonte." Apa artinya? Artinya seseorang itu tergantung niatnya. Maka malam nyoe meunyoe neujak bak dakwah, neujak deungoe dakwah, berarti neujak deungoe ileumé, maka nyang neuwoe neupuwoe ileumé. Tapi na ureuëng malam nyoe geujak bak dakwah, igob itamong ju dalam, geuh nyang i luwa geudong. Pakon geudong i luwa, geupreh silap Honda gob. Ka keu Honda geupuwoe. Maka lôn kalon teuk malam nyoe, nyoe hana saban niet tanyoe, ci neukalon. Ibu-ibu nyoe sang-sang lôn kalon ikhlas that bak deungoe dakwah. Tapi ci neukalon teuk, nyang na nyang sibok ngon TikTok malam. Neu cra cru lewat, si a lé beudôh lé jak lé bak HP, nyang keu lalai ngon TikTok. Awaknyan hana peunteng ileumé, peunteng konten, na ka abéh urusan. Woe teuk, edit, tuléh peuék bak YouTube, tuléh, "Jangan lupa subscribe." Nyang keu nyan sagai. Nyang keu subscribe nyan iteumeung, ileumé sampai maté han meurumpok. Jadi nyoe ka siap ni? Ka? Mudah-mudahan malam nyoe geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tueng ileumé. Malam nyoe pakon geutanyoe taperingati Maulid. Di Aceh 4 buleuen Maulud, gohlom na bak teumpat nyang laén di luar Aceh. I gob laén 12 Rabiul Awal seuleusai Maulid. Ureuëng Aceh 4 buleuen Maulud, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lam ukeue sampai lam puasa mantong Maulud. Begitu antusias ureuëng Aceh bak geupeurayeuk Maulid. Apa kelebihan Maulidnya? Ci neukalon lôn peugah bacut-bacut malam nyoe. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, geuceurita dalam kitab I'anatut Talibin. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuëk miet muda. Aneuëk muda nyan gasien. Aneuëk muda nyan susah udeb jih. Tapi keulebihan aneuëk muda nyoe, asai ka itamong buleuen Maulud, cukôp seunang até. Seunang that até jih keu buleuen Maulud, kareuna Maulid Nabi. Asai itamong Maulud, aneuëk muda nyoe ka mulai peugleh-peugleh droe. Meunyoe basa tanyoe, ôk panyang ikoh ôk. Meunyoe bajée kuto, irah bajée, isôk bajée gleh. Meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na keuleubehan hareuta, bacut meuseudeukah, pakat jieb ié kupi ngon-ngon meunan lah. Pokok jih dalam até jih niet keu Maulud. Sabe-sabe tieb-tieb thon lagée nyan. Teunyata bak saboh uroe meuninggai aneuëk muda nyan. Watée aneuëk muda nyan meuninggai, manyét jih ka teutiek meusidroe hana soe jak. Seubab jih ureuëng gasien. Saban lagée bak-bak tanyoe kadang-kadang keuna keujadian tée meuninggai ureuëng kaya, manyét i Medan, papeuen bungong ka peunoh i Gani. Tuléh bak papeuen bungong, turut berduka cita atas berpulangnya bapak pulen, berpulangnya, ikan nyang kalau meuguwoe pih. Peugét papeuen bungong habéh péng 500, habéh péng 700, padahai meunyoe taeu hana manfaat, keu manyét hana manfaat, igaknya hana jeuet keu seudeukah geuh. Hana pahala sapeue pih teuboh péng. Peugét papeuen-papeuen bungong, punoh bak jalan papeuen bungong, turut berduka cita. Meunyoe ureuëng kaya meulinggai, meulinggai teuh ureuëng gasien. Katikan uroe jangankan papeuen bungong, papeuen geureunda nampak cok. Na nyang peugah kacok ju papeuen kah siat, thot ilong peureulée singoh. Jadi sampoe hana meupat lé papeuen kheun sidroe ka lheueh bintéh rumoh geuh nyang keudeh lhée ôn. Jadi mai ureuëng po rumoh meulinggai, rumoh-rumoh reuloh. Aneuk meunyoe tanyoe ureuëng gasien. Rupanya aneuk muda nyan ka keuh hana soe jak manyét ka teutiek. Watée ka teutiek manyét ka sikhan uroe, terdengarlah satu suara yang menggema di angkasa. Deuh su di langét. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Nyang meunan su, i langét su. Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah. Ternyata terjadi di negeri Basarah. Nan teupat negeri Basarah. Hana, lewat Blang Bintang beu. Daerah Irak. Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir semua kalian. Wasyhadu, saksikan oleh kalian. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, itulah wali daripada wali Allah. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Ya, meunan su i langét. Ubena ureuëng nyang lam nanggroe Basarah teubiet mandum berhamburan. Teubiet dong bak jalan kalon u langét. Watée geukalon u langét, peue kalon teuma? Hana ureuëng i langét, su mantong. Meuyo geuteuk. Ubena ureuëng lam nanggroe nyan yo geupakon kareuna su nyan menggema di angkasa. Itanyoe meunyoe su i langét, yo teuh. Aci neueu nyoe su i langét hana deuh ureuëng ka yo teuh. Geulanteue na yo ni droeneuh mi. Meunyoe musu ubeuet, meunyoe musu raya peue yo teuh. Tung geulanteue. Nyan teungku-teungku yo. I teungku bang geudeungoe tung, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Teungku, iga nyang mangat jeuet doa. Itanyoe han jeuet doa puta takheun. Tung meugeulanteu, ka peue lam TV? HP ka peue lom? Lampu ka peumaté mandum. Tadudoe meuduek dalam seupôt. Rupanya karena su di langét nyang ubena ureuëng yo. Ihdaru, pergilah kalian, hadirlah kalian, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah. Jak seutôt teuh jenazah nyan. Meuteumé aneuk muda nyan ka teutiek inan. Cok manyét aneuk muda nyan seumanoe. Óh lheueh seumanoe peugah phan. Óh lheueh peugah phan, meunyoe basa tanyoe seumayang, seumiyueb basa Aceh, geukuburkan. Óh lheueh geutanom, eunteuk malam, ka teungoh malam ubena ureuëng nyan mandum meulumpoe, ubé gampông nyan, ban nanggroe nyan meulumpoe mandum. Lumbung, Bu. Lumbung. Ibu tahu lumbung? Bu, tahu lumbung? Lumpoe beusambong. Meusambong-sambong lumpoe. Dan mimpinya mimpi yang sama. Saban meugeumulumpoe. Apa mimpi mereka? Dalam tidur mereka, mereka melihat pemuda tersebut. Kalon aneuk muda nyan. Dalam saboh istana nyang paleng mewah, istana jimeuh, aneuk muda nyan cukôp ganteng. Rupanya aneuk muda nyan cukôp bèe wangi, dan makanan aneuk muda nyan cukôp leuzat-leuzat. Ubena ureuëng lam teungeut geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Bima nalta hadhil fadilah. Peue lé kelebihan kah lagée nyoe, sehingga kah geupeuduek lam teumpat nyang lagée nyoe lagak? Rupanya itulah dalam syurga. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Dengan membesarkan hari lahir Nabi. Ureuëng geutanyong lom, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau membesarkan hari lahir Nabi? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Tajammali artinya dengan mempercantik diri. Bahasa tanyoe peue takheun? Bersolek. Dengan bersolek, berhias. Entai tamong buleuen Maulud, kusok bajée gleh. Meunyoe na keulebihan harta, kumeuseudeukah, kuboh minyeuk wangi, kumanoe, meunyoe ôk panyang, kukoh ôk, kukoh ukée, kupeugleh droe. Karena cinta kepada Nabi. Maka, peue neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Ya, nyoe kelebihan ureuëng memperingati Maulid. Alèh nyan pakon taperingati Maulid? Ubena uroe nyang ka geupeugét lé Allah dari phon jeuet uroe dalam donya nyoe, hari pertama terjadinya hari. Peue uroe phon geupeugét donya lé Allah? Uroe Minggu bahasa nyoe, bahasa Arab uroe Ahad. Ahad itu wahid. Wahid itu satu. Ci keunoe kalon nyoe wahid satu. Dari hari pertama Allah ciptakan dunia sampai kiamat, hari yang paling terbaik adalah hari lahirnya Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Pakon gét uroe lahé Nabi dan keusoe gét uroe lahé Nabi? Karena Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak kuciptakan alam ini. Maka uroe andai kata hana lahé Nabi, hana uroe laén. Mustahil ada hari dan bulan yang lain. Maka hari yang paling baik hari lahir Nabi. Keusoe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Pakon untuk Nabi nyang paleng gét Isra dan Mi'raj? Karena rupanya, Teungku, Nabi Muhammad di Isra dan Mi'raj, beliau berjumpa dengan Allah, beliau melihat Allah dengan mata kepala. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Dan yang luar biasa, posisi Nabi watée nyan dalam keadaan udeb. Galom na meusidroe manusia nyang Allah ciptakan dari Nabi Adam sampai habis, kecuali nyang keu Nabi Muhammad sidroe, manusia yang lain tidak pernah melihat Allah dalam keadaan udeb. Nabi Musa berdialog dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi Nabi Musa tidak pernah melihat Allah langsung. Tapi Nabi Muhammad geukalon Allah, melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka untuk Nabi, uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Dan permintaan ureuëng mandum singoh lam syeuruga, meusi nyoe tanyoe mandum ureuëng Gampông Gani mandum lam syeuruga. Amin. Ha, meunyoe lam nuraka, ya, meunoe. Watée tanyoe lam syeuruga, ci deungoe. Tanyoe lam syeuruga, watée tanyoe lam syeuruga, mandum ka lheueh tanikmati makanan syeuruga. Makanan, alèh nyan furusyim marfu'ah, ada tempat tidur, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée macam-macam, azwajum mutahharah, istri-istri yang suci, budiadari, macam fasilitas Allah berikan lam syeuruga. Rupanya geutamong malaikat. Watèe geutamong malaikat, geutanyong lé malaikat bak ureueng lam syeuruga, "Hai ureueng gampông Gani," nyoe basa tanyoe. "Na puas gata peue nyang ka geubri lé Allah nyoe?" Geuseuôt lé ureueng gampông Gani, "Kamoe ka puas, tapi na kureueng." Nya, bak kheun na kureueng. Dalam syeuruga han jeuet na bahasa kureueng. Pakon? Karena syeuruga itu tempat sempurna. Di dunia ini tempat kurang. Tidak ada yang sempurna. Lam donya nyoe tempat kureueng, ku hana sempurna. Di donya nyoe na sempurna? Na? Ha, terjebak droeneuh. Di donya nyoe na sempurna, nyang keu rukok, rukok sempurna. Di donya nyoe hana nyang sempurna, semua kekurangan. Sini kalon, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila sempurna sesuatu itu nampak kekurangan, maka tidak ada kesempurnaan. Tapeugöt rumoh. Watèe tapeugöt rumoh, Teungku, nyang ban ka lheueh rumoh nyan, na ureueng peugah hana göt rumoh nyan. Padahai rumoh ata taeu gamba tai luwa nanggroe. Arsitek awak luwa nanggroe. Utôh-utôh awak luwa nanggroe peugöt rumoh. Tapi watèe geukalon lé ureueng geukheun, rumoh nyan lagak. Tapi pintoe buka siblah. Aci buka dua lagèe pabrik, ikot lagak. Ka salah pintoe lé buet. Beudôh ureueng po rumoh geuubah pintoe, geuseuôt lé ureueng laén. Rumoh nyan lagak, jeuneula rak keue kaca polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, kok lagak. Beudôh po rumoh tuka lom jeuneula, geuseuôt lé ureueng laén. Rumoh nyan lagak, tapi hana pageue. Rumoh meunyoe hana pageue, hana lagak. Geubeudôh po rumoh abéh péng rab 500 juta, geupeugöt pageue stainless. Geuseuôt lé ureueng laén, rumoh nyan lagak, tapi miyueb bacut. Adak meukeunong aneuk reunyeun trok lhèe neuk kôb lagak. Nyoe bak miyueb that. Nyan ni ka miyueb rumoh. Nyan soe keuneuk beuet meukan bak tsunami tayue beuet. Tapeugöt reunyeun lhèe neuk, geukheun lé ureueng laén lom, rumoh nyan lagak, tapi sayang, lam gampông iduek. Adak meuiduek awak teungoh kota Banda Aceh, ukôb mantap, nyan pih taundang tsunami sigoe teuk tayue angkot. Maka tidak ada sempurna. Sidroe ureueng inong geukalon ureueng agam, geukheun lé ureueng inong nyan, "Ganteng kali abang itu ya. Cukup ganteng abang nyan. Ureueng raya panyang, idong mancong, misèe ubé raya, bulèe keuneng teubai, tapi salah bacut, enteuk geusilak tupi sikhan hana ôk." Aneuk, cit hana nyang sempurna. I kamoe agam meukalon droeneuh ureueng inong. Peugah lé ureueng agam, "Kok lagak adék nyan, badan langsing, kulét putéh, aneuk jaroe panyang-panyang, boh idong mancong, mata sayu, abah lagèe plôk susu." Watèe ikhém meupunyueng trok abah. Ka salah babah. Babah cukôp ubeuet, canca karap han itamong, idong mancong, aneuk mata sineuk-neuk ubé senter dua batré. Ka raya mata. Meunyoe meunan hana nyang sempurna. Di dunia memang lagèe nyan. Di akhirat, dalam syurga, han jeuet na kata-kata kurang puas. Han jeuet. Tapi na ureueng lam syurga nyang geukheun. Geukheun lé ureueng lam syurga nyan, "Wahai malaikat, kami kurang puas. Apa yang Allah berikan kami sudah puas, tapi ada kurang." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng nyan peue ta, ci peugah." Geuseuôt lé ureueng lam syurga, "Nyang kureueng nyan kamoe ka lheueh menikmati apa yang Allah berikan. Tapi sampai uroe nyoe kamoe gohlom meukalon Allah. Sampai detik ini kami belum pernah melihat Allah. I donya gurèe-gurèe kamoe ka lheueh geupeurunoe kamoe wujud na Allah. Tapi sampai hari ini kami belum pernah melihat Allah itu." Maka geulapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, nyoe ureueng lam syurga na komplain bacut. Peue ta? Ilakèe kalon Droeneuh, ya Allah." "Gèt," kheun Allah, "siap-siap." Maka Allah menampakkan dirinya kepada kita semua. Watèe takalon Allah, nyan keuh bak watèe nyan mieu, tuwoe segala nikmat, tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan dalam syurga, tuwoe fasilitas yang ada dalam syurga. Kenapa? Karena nikmat yang abadi adalah melihat Allah. Nyan keuh nyan nikmat nyan nyang hana habéh-habéh ju, hana habéh-habéh nikmat kalon teubi-teubi Allah. Contoh nyang paleng toe, ya, nyoe contoh lôn peugah ilèe. Di gampông Gani nyoe, nyoe contoh. Di gampông Gani nyoe na rumoh saboh mieu 30 miliar. Harga rumoh nyan 30 miliar. Na rumoh nyan inoe gampông nyoe? Hai kali lôn peugah contoh, boh pane. Kali lôn peugah tanyoe contoh. Bèk lé nan deungoe. Nan deungoe lé. Sidroe ureueng geupeugöt rumoh 30 miliar inoe gampông nyoe. I dalam jih dari iméuh geupeugöt. Rupanya rumah nyan na tingkat ateueh. Reunyeun rumoh nyan pageue jih méuh. Dalam rumoh nyan geuseudia teuk makanan, sie leumo, sie unta, dumpu-dumpu makanan. Masya Allah, peunoh i dalam. Boh kayèe i dalam, boh anggor, anggor nyan dari boh anggor ijo, boh anggor mirah, dumpu leungkap. Apel, pir, dumpu, trok bak salak pliek na. Meunyoe trok salak pliek na keu ka leungkap kan? Leungkap that. Keubeutulan jiundang teuk tanyoe lé gob. Ipeugah lé ureueng laén, "Hai, droeneuh na undangan bak rumoh nyan. Tabeudôh tajak bak rumoh nyan." Watèe trok bak rumoh nyan, teungoh taduek tapajoh makanan lam rumoh nyan. Kira-kira mi eu, na niet lam até tanyoe untuk takalon po rumoh peue hana? Niet kan? Pasti niet geutanyoe taneuk kalon si po rumoh nyoe kan? Nyang teuh po, keu meunan kan? Rupanya tacukèh teuk di sampéng. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureueng sampéng nyan, po rumoh i ateueh galak geutreun. Rupanya teungoh-teungoh tapajoh khauri nyan meugeutreun teuk po rumoh dari tingkat ateueh, geutreun po rumoh sab geutreun. Ternyata yang punya rumah itu cantik sekali, cukup lagak nyang po rumoh. Ya inong leubeh bak artis Turki. Cukup lagak, idong mancong, kulét putéh, cukup tari, pakaian meublat-blut, cukup lagak pakaian. Watèe geutreun po rumoh nyan, icukèh lé ureueng, "Hai, ipat po rumoh." Ban taeu teuh po rumoh ukoran babah tatôb, ie babah iteubiet u luwa. Ban taeu po rumoh, aneuk miet muda bagah-bagah isut HP. Ipoto lé aneuk miet muda, trap, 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 ipoto po rumoh. Teungku imum i sampéng hawa geuh cit keuneuk poto, pi malèe geuh. Tapi ternyata Teungku Imum geupeuteubiet cit HP, watèe geupeuteubiet HP, pura-pura kalon poh-poh padum ka. Sira geupoto cit, lagak that po rumoh nyoe contoh. Watèe taeu po rumoh lagak that, tari that po rumoh, na teuingat keu sie manok ikeue. Na teuingat keu sie kaméng, na teuingat keu boh apel, ék teuingat keu salak pliek, keucuali po rumoh lagèe pliek. Neu, manusia mantong ék tingkat meu-15 meunét, lalè taeu po rumoh sabe tuwoe keu makanan. Ini manusia, apalagi melihat Allah. Maka watèe takalon Allah, tuwoe keu syurga, tuwoe keu nikmat syurga. Inilah doa yang pernah diucapkan oleh Rabi'ah Ad-Dawiyah. Nan tusoe Rabi'ah Ad-Dawiyah, seorang wanita salihah, seorang wanita yang alim luar biasa. Andai kata na nabi ureueng inong, sungguh Rabi'ah akan jadi nabi, begitu hebat amalan Rabi'ah Ad-Dawiyah. Tapi Rabi'ah Adawiyah geumeudoa bak Allah, puta geudoa, "Ya Allah, andai kata ibadatku mengharapkan syurga-Mu, ya Allah, tutup syurga-Mu untukku, kunci rapat-rapat syurga itu, ya Allah. Berikan syurga itu kepada orang lain kalau memang ibadatku untuk syurga-Mu, ya Allah. Dan kalau ibadahku ini, ya Allah, takut kepada neraka-Mu, ya lôn keu neuraka Droeneuh, ya Allah, buka lebar-lebar neraka itu, campakkan aku ke neraka-Mu, ya Allah. Neupeugét lôn bak krak neuraka, ya Allah, andai kata ibadahku takut kepada neraka-Mu. Tapi satu harapanku, ya Allah, aku tidak mengharapkan syurga-Mu dan aku tidak takut neraka-Mu, ya Allah. Aku ibadah hanya ingin melihat wajah-Mu, ya Allah. Jangan Kau palingkan muka-Mu, ya Allah, ya, daripada pandangan-Mu, ya Allah, untukku, ya Allah. Bék neupaléng muka, ya Allah." Ya, begitu ikhlasnya ibadah Rabi'ah Ad-Dawiyah. Ya, maka melihat Allah itu nikmat yang mengalahi nikmat syurga. Ka? Meunyoe meunan untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé na, uroe Isra dan Mi'raj. Meunyoe keu geutanyoe umat Nabi, Nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Aci deungoe mi lôn atô uroe-uroe gét. Abéh nyoe dakwa. Satu, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyoe keu geutanyoe umat Nabi. Nyang keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe, uroe nyang paleng gét adalah Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét?" Gét lahé Nabi. Seuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, Lailatul Qadar itu kan tanazzalul malaikatu warruh." Turunnya para malaikat Lailatul Qadar. Lahé Nabi leubeh jai treun malaikat daripada Lailatul Qadar. Lôn peugah bacut keu ceurita lahé Nabi beuh. Nyoe ceurita singkat mantong, sabab ata ka biasa tadeungoe. Malam lahé Nabi mi, nyoe neueu ceurita lahé Nabi. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab teunang, meusaboh binatang hana meusu. Itu lahé Nabi. Malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Trôn mandum malaikat. Pakon panyang that neukheun Teungku, sabab le malaikat trôn. Soh langét trôn malaikat. Seluruh malaikat, triliunan malaikat. Geutreun mandum, malaikat itu membentangkan sayapnya, geubuka sayeuep. Meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Andai kata na ureuëng watée nyan di langét sidroe geucok seubutir pasir, sineuk anoe geucok, geutiek keunoe u donya, cuam geutiek u donya, pasir itu tidak akan menyentuh bumi. Pakon? Karena rapat that sayeuep malaikat, rhot ateueh sayeuep malaikat. Malam lahé Nabi. Nyang hana treun malam nyan di langét nan tusoe jén. Jén meusaboh han jitreun. Watée neuk treun jén ikalon sayeuep malaikat, meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Ipeugah lé jén bak ngon, "Jak tatreun, ya." Soe jén sidroe teuk hanjeuet tatreun, sweeping cukôp brat i donya. Maka meusaboh jén hana ijak watée lahé Nabi. Nyang keujeuet, watée lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi tidak menangis. Bahasa ureuëng Pidie, Nabi hana geumoe. Pakon hana geuklik Nabi? Karena hana ijak jén. Pakon tanyoe taklik watée lahé tanyoe, awai preh lé jén. Maka ban lahé geutanyoe iteugon bak pusat, iputa bak pusat. Bui, iputa bak pusat. Keujeuet ureuëng watée lahé geukoh taloe pusat. Nyang keujeuet tanyoe neueu watée lahé tanyoe mandum klik. Soe klik pertama, siapa yang menangis pertama? Ibu kita yang melahirkan kita. Gobnyan lé klik pun. Aduh. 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 Nyan meunyoe tatanyong bak ureuëng inong nyan kiban, teungoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, sakét that, sakét that." Nyan watée sakét. Watée lheueh sakét, lheueh melahirkan, tatanyong lom, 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 lom. Geutanyong lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom, i gampông Gani na. Padum boh sinyak droeneuh mi, ilôn peuet Teungku, inong ban peuet. Hawa ku agam saboh teuk ika hawa lom nyoe. Padum boh sinyak, ilôn lhée Teungku, agam ban lhée. Hawa ku ya inong saboh teuk. Nyang uroe nyan geupeugah han lé, tapi dudoe ka lom. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe lakée meuáh mi, ureuëng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo. Ureuëng inong akai paneuk. Aci neukalon dum na le ureuëng inong bak dayah. Uroe nyoe kan neupareksa ureuëng inong. Teupareksa ureuëng inong kan mandum kok ramé ureuëng inong. Meunyoe malam nyoe bak dakwah mantong ci kalon, soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak dayah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Lam peunjara soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Aneuk tanyoe agam dulu leubeh ramé. Bak dayah ureueng inong cukôp ramé, neujak bak Abu Ulèe Titi, tajak bak dayah Lam Ateuk, tajak keudéh u Samalanga, ho nyang tajak bak Abu Kuta Krueng, ureueng inong kôb jai. Tapi ci neukalon padum droe ureueng inong nyang jeuet keu pimpinan dayah. Padum droe ureueng inong nyang sanggob berpidato di hadapan ureueng. Uroe jéh di Aceh nyoe tok sidroe ureueng inong jeuet tanyong bak ureueng tuha-tuha. Cut Fatimah Lampôh Saka sigoe. Nyang keuh nyan nyang teukeunal ureueng inong. Nyang manyak-manyak lôn mantong. Cut Fatimah Lampôh Saka, ureueng Lampôh Saka. Nyang keuh nyan ureueng inong nyang na pidato-pidato. Ureueng inong akai paneuk. Padahai meunyoe ta-eu ureueng inong nyoe kan hana akai. Akai paneuk. Ci neueu contoh nyang paleng toe ureueng inong akai paneuk. Melahirkan sakét that-that. Nyan meunyoe sangkira gobnyan panyang akai, han geutem lé melahirkan. Malah geupeugah pengumuman geukirém bak grup. Peugah lom bèk katem melahirkan, kèe ka lheueh rasa geuthat jra ku. Urap maté ku, sakét that-that. Beuka patéh lôn, bèk ka maneuk, bèk ka maneuk. Geupeugah pengumuman rata peugah grup lagèe nyan, han ramé teuh lagèe nyoe ureueng agam. Aneuk-aneuk ureueng lahé. Tapi karena ureueng inong paneuk akai. Tanda jih contoh laén. Watèe musém-musém sibok batèe incin nyan na. Sampai di Banda Aceh na ipeugah kontes batèe incin watèe. Lôn kalon dikeue Meuseujid Raya, ituléh ubé raya, na ureueng sôk batèe incin ubé raya, meunoe jaroe. Beudôh lakoe droeneuh geucok péng sekitar 4 juta, 5 juta geujak bloe batèe. Watèe nyan mah-mah that yum batèe. U Meulaboh keudéh geujak, u Nagan Raya geujak, geujak mita batèe, karena watèe nyan terkenal deungon giok. Rupanya geupuwoe batèe nyan trôh keunoe lheueh geuasah batèe nyan geupeugah keu batèe incin, rupanya kon giok, solar. Batèe solar. Woe u rumoh itanyong lé peurumoh, "Bang, ho neuba péng, Bang, keuneuk jak beulanja?" Geuseuôt lakoe, "Hana lé péng." "Man péng 5 juta baroesa ho neuba, Bang?" "Kabéh kupeugöt batèe incin." Geumupèp-pèp peurumoh, "Pajoh teuh batèe incin. Nah, lagèe-lagèe nyoe bèk neupeugah bak lôn, hana kupeugah kupi, hana kumagun ini itu. Pajoh batèe incin nyan, uet batèe incin." Rupanya ilhap lakoe. Beungèh, geureugam boh soh, geutumbok u peurumoh bak muka. Puam geutumbok. Geutumbok ngon solar, watèe teubiet Pertamax. Meuputa-puta peurumoh, beungam rubah. Ureueng inong watèe ipoh lé lakoe nyan geumoe lhèe boh irama iteubiet. Irama phôn, irama Bayati Suri. Kota Tinggi irama nyan. Ban puam. Nyan irama paleng tinggi. Nyang keuteungoh geumoe nyan, yo. Nyan hana trép irama nyan, sekitar 10 menit. Tuka irama keudua. Nyan baru irama Saba, irama lagu Saba nyan agak rendah bacut. Nyan sekitar poh 10 sampai poh 12 irama nyan. Menjelang tengah malam jam 1, nyan irama burung moe bak jrat. Nyang keu ngon irama nyan deungeut. Lakoe lheueh poh peurumoh bak galon jak éh. Wék-wék bak galon nonton TV na bak galon sampai teungeut ju inan. Simalam, dua malam, lhèe malam, nyan ureueng inong mantong teuingat geuh. Mantong teuingat. Geuwoe lakoe malam keupeuet. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai ho teuh, nyoe pat. Peugöt kupi dua aneuk." Geusôi peurumoh, "Peugöt kupi aneuk. Poh gob lagèe poh bui. Peugöt keudroe." Mantong teuingat geuh kareuna peuet uroe barô. Sigoe minggu keumudian, geukheun lé lakoe, "Jak tajak ulèe lheueh, jak tapajoh bakso, jak, jak teuk." Beudôh peurumoh manoe-manoe boh beudak. Bak nyang biru nyang bak binéh mata cukôp brat kuteubai geuboh. Mata biru bacut, pakai kacamata beuraya. Beudôh jak pajoh bakso, meureumpok ngon. Itanyong lé ngon, "Pakon muka nur?" Mupok tameh. Nyan 3 minggu ibi bakso ka tuwoe teuh. Padahai jipoh uroe nyan cukôp simban. Kamoe agam panyang peumikiran. Sigoe ipoh lé gob takheun. Meunyoe sampoe putéh tuleueng kuingat. Sampoe putéh tuleueng. Geukheun sampoe maté kuingat. Sampoe maté, padahai ka maté, pajan teuingat geuh lom. Tapi geuingat lom. Nyan sifeuet kamoe agam. Kami nan deungoe talôn peugah. Puta cerita. Cerita ipoh, ipoh lakoe. That peungalaman ka droeneuh. Teungoh lôn cerita lahé Nabi. Watée malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab meusaboh binatang hana imusu. Watée lahé Nabi. Itanyoe lagée haba lôn peugah bunoe, peurtama Nabi, watée lahé Nabi, hana klik-klik. Itanyoe mak tanyoe ilée klik phon. Aduh, aduh, hana mak tanyoe klik. Nyang keudua, mak tanyoe na mak geuh lom. Meunyoe bahasa kamoe ideh nek neung. Meunyoe i Pidie mak ayeuk. Nyoe keunoe daerah nyoe putai kheun. Nek. Nyan nek tanyoe lam inong nyan geuklik cit, geukheun bak mak tanyoe, "Bék kaklik lé, ni. Kamoe ka meuratéb aneuk. Kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lôn uroe jih watée kupeulahé kah 3 malam barô lahé. Sakét that aneuk kupeulahé kah awai. Watée nyan rumoh sakét hana, nyang keu nek cah seumbô. Lheueh geurajah lé nek cah, watée nyan geubri ié lé nek cah, nyang keu nyan barô lahé keu. Igat nyan pih hana lé ka meulinggai, gadam lé jeuet tayue miyueb rajah ié bagai nyan. Ka saba aneuk ka dua droe ureuëng klik. Mak tanyoe geuklik, nek tanyoe geuklik. Na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geuklik. Aneuk teuh lahé teuh. Di mak tuan geukheun, "Alai Nur, bék kaklik lé. Lakoe kah lhée ho ijak. Ieu peurumoh keuneuk meulahérkan ijak haji. Ka ieu peurumoh, kutelepon ka 25 goe hana itu'oh-tu'oh. Alai ka imeukawen laén." Nyan geukheun. Mai tanyoe ureuëng inong keuneuk meulahérkan nyan geutamah lé mak tuan ka lagée keunong bom ata Israel. Padum droe ka ureuëng klik lhée. Na mak bidan di sampéng. Mak bidan geuklik. Beutôi lé mak bidan bék klik bandui lôn. Jeuet kukeureuja. Angkat kapeuet droe ureuëng klik. Ijak asée-asée klik yub moh. Ya asée gung-gung di malam beungoh. Ya habéh gura malam keuneuk lahé tanyoe ijak burông, burông-burông iklik. I burông di mugreb jiseutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kaklik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban taklik?" "Awak main game slot ka lahé lom. Awak judi online keuneuk lahé." Uroe nyoe judi online nyan di Aceh. Hanjeuet tatanyong. Tapeugah keu judi langsong igeulawa nyoe. Nyoe brat lom kupeugah. Tho geulawa. Ka. Uroe nyoe judi online, ci neueu. Meunyoe kon lagée lôn peugah, meusi kon lagée lôn peugah, malam nyoe abéh dakwah lôn hana lôn woe. Tabeudôh tajak eu ramé-ramé, nyoe ata lôn peugah, tabuktikan inoe i Banda Aceh nyoe. Malam poh 3 malam, mantong teuhah keudè, na keudè teuhah. Aneuk miet muda-muda jiduek bak keudè kupi luweue-luweue puntông. Ipeuék aki-aki ateueh kurusi, imeu'en game. Puam, pum, puam, pum, puam, pum, puam, pum. Game judi. Judi online, non stop. Aci neuseumiké siat, nyan nyang pajoh péng judi tho, ka awaknyan sagai kan? Awaknyan pajoh péng judi kan? Nyoe tanpa terasa mi meutuah, ayah yang berbahagia. Ureuëng po keudè nyan geupajoh péng judi cit. Nyang keudè ubé raya geupeugét péng judi geupajoh. Beuneupatéh lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peue pasai Teungku ureuëng po keudè lôn hana roh Teungku? Lôn kon keudè-keudè péng hali." Hai. Bak keudè droeneuh iduek sampoe beungoh, neuseudiakan wifi untuk imeujudi. Neupeuduek cok listrik, neubahu, neupeuduek ateueh meja. Ngat icas listrik, ngat bék len HP, ngat bék maté HP simalam beungoh. Meunyoe meunan droeneuh ureuëng bantu judi. "Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikullah," kata Nabi. Ureuëng nyang bantu gob bak buet maksiet, dia bersyarikat. Maka man a'ana ala ta'ah fahuwa syarikullah. Ureuëng nyang bantu gob bak buet taat, dia bersyarikat. Nyoe malam nyoe dakwah, kon lôn dakwah, pemuda dakwah, ureuëng bantu seudeukah, semua kita sedang berdakwah. Meunyoe meunan ureuëng nyang bantu maksiet, maksiet. Maka na bahasa jameun di gampông Gani uroe jih ureuëng awai, peue ta geukheun lé ureuëng awai. Simat bajau. Na teuingat neuh? Sipéh talo, sidang keudroe, mandum sa. Apa itu artinya simat bajau, sipéh talo, sidang keudroe, mandum sa? Maka bui ngon asée lhée ngon ureuëng lét. Jamok ngon gutée lhée ngon pijét. Habib ngon pangulée lhée ngon Teungku Said. Nyan awak main judi online nyan, nyan mandum roh hi. Sidroe ureuëng teungoh ilét bui. Ipeulét bui nyan memang ineuk peubloe bui. Ureuëng peubloe-peubloe bui, geupeubloe bui keu Cina. Tabeudôh tanyoe tadong inan, ta-eu teuk awak lét bui, ui plueng bui. Ilikot nyan, ui plueng asée, nyan 11-12. Ilikot nyan na ureuëng lét, ui, nyan leubeh 13. Na ureuëng laén geudong hinan, rupanya iplueng bui bruh gadôh bui. Geukheun lé ureuëng nyan, "Hai, keunan iplueng." Gobnyan hana roh bak lét, tapi bak geukheun keunan iplueng, nyan peuet ngon gobnyan, leubeh 12, 13, 14, 15 aju. Saboh klub nyan. Nyoe meunan cit uroe nyoe. Nyoe i Banda Aceh nyoe, kon i Banda Aceh seubeuna jih, di Aceh uroe nyoe rab lagée nyan. Jadi rupanya nyan ban cara mita péng. Lôn kalon bak HP, lôn tupat pih hana, lôn jak pih hantom. Di Banda Aceh na keudée peue ta ikheun kupi nanggroe. Kupi nanggroe. Bak kupi nanggroe nyan na lôn kalon na dakwah bak kupi nanggroe, na beuet bak kupi nanggroe nyan. Ci neujak dua keudée nyan peue ta nyang ka keukurangan. Hana sapeue pih. Hana judi online bak awaknyan, tapi bisa udeb awaknyan. Ipeuduek dakwah macam dum pengajian. Nyang meunan pakon han di Aceh. Pakon han jeuet keu contoh nyan. Pakon bak nyang ramé ureuëng, nyan troh keunan malam, peudeb wifi, cok HP, peuduek cok keu awaknyan culok, imeujudi nan. Nyan ijieb kupi saboh glah sagai. Kupi panas sampai rhot keu kupi dingin. Kupi espresso. Nyang kupi espresso glah jih ubé noe. Nyang biasa glah nyan barokon ta-eu-eu cit geubibi ié meureubok lam ceuntra keunan. Tok pasoe lam bak cicém, nyang keubeue nan glah. Mantong jieb kupi nyan. Lhée goe, bak kali keupeuet. Hana iék lé. Tabuka kabeh. Lhée goe prét, tatanyong padum, 20 ribée, bang. 20 ribée, lhée goe prét, 20 ribée. Di Gani, tacok péng 20 ribée, tabloe kupi bak keudée nyan, saboh cirik 18 tajieb habéh. Ya kan? Tapi nyang keu peuduek di kupi nyan, bisa sampai beungoh ngon saboh glah kupi nyan. Di ureuëng po keudée nyang keu peunteng beuna ureuëng sagai lam keudée nyan, beuramé ureuëng. Sampai suboh barô tôb keudée. Awaknyan saboh glah kupi jeuet. Paléng-paléng lakée lé, "Bang, ié putéh, bang, ié putéh." Nyang keu meutagun-tagun tu ié keu apa nyang ka tacok ié suwom tapeuek ngon yak woe ka. Yak meujudi bak keudée tanyoe nyan. Takheun hai meunyoe ka meujudi bék keunoe teumpat ka lé ku keudée lé. Sipak meja-meja u luwa. Ci ureuëng meukat beulagée nyan. Hana raseuki teungku, idroeneuh galak raseuki beuhareuem. Aci mita raseuki beuhaleue ngat bahagia udeb. Nyang keujeuet sampai han seb-seb droeneuh udeb. Nyang keu lagée nyan cerita. Kami, puta ka droe. Ka nan dua lé kan. Teungoh lôn peugah bunoe ci neukalon, teulah tanyoe mandum klik. Ijak burông, burông iklik. Lahé tanyoe plak, tak lahé tanyoe pih taklik. Aneuk miet teulah ka iklik kan? Oa, oa, oa. Iklik aneuk miet. Ilôn nyang hai kupike meunoe bak iklik aneuk miet nyan kan saban iklik. Meusti awak Aceh, oa, awak Jawa, oa, oa, awak Cina, oa, Amerika, oa, awak Arab, oa. Padahai bahasa laén-laén pakai iklik saban. Padahal bahasa mereka beda. Kenapa nangisnya harus sama? Adak meudeh laén bahasa, laén teuklik lah. Adak meudeh awak Aceh klik, "Oa, oa," awak Jawa teuklik, "Pi riko, oco ngono. Pi riko, oco ngono, tak keplak sesen kue." Teulahé awak Cina, "Feng si tang si hong si tong fo si." Teulahé awak Arab baru, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Lahé Amerika baru, "I love you." Tapi klik. Itanyoe aneuk tanyoe lahé klik, mak tanyoe klik geumoe, mak nek tanyoe geumoe, mak tuan geumoe, alheuh nyan mak bidan moe, mandum moe watée lahé tanyoe. Sebenarnya ureuëng nyang gét watée lahé kon imoe gob, beuikhém gob. Nyan ureuëng gét. Watée lahé tanyoe dak jeuet beuikhém gob, mandum ureuëng khém, ha, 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 ka lahé, ka lahé, ka lahé. Beuikhém gob, pajan imoe watée meuninggai tanyoe, ya. Nyan barô ureuëng gét. Watée meuninggai tanyoe ipeugét peungumuman di meuseujid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada masyarakat Gampông Gani, Teungku Ridwan ka geutinggai tanyoe. Bunoe suboh. Ubena ureuëng bak geudeungoe, "La ilaha illallah, ya Allah, keupeue Teungku Wan geucok?" Gobnyan tukang seumeubeuet, gobnyan tukang pike keu meuseujid, tena gobnyan, ya Allah, trok bak suboh geupeugah. Watée sawoe gobnyan sabé hôi tanyoe, ngat tateumeung beudôh sawoe. Nyoe meunyoe gobnyan ka meuninggai soe lom, peuingat kamoe, ya Allah. Keupeue neucok Teungku Wan nyan, pakon neucok ureuëng Gampông Gani bak saboh gampông keudeh, ya Allah. Keupeue gobnyan, ya Allah. Iklik imoe gob meuninggai tanyoe, nyang gét ureuëng. Itanyoe kon, watée meuninggai tanyoe ikhém gob. Peungumuman, Pulan bin Pulen di Gampông Gani ka geutinggai geutanyoe, ureuëng duek bak keudeh. Geutatreb ka kupreh-preh nyang item maté-maté, nyoe barô maté. Geutôi lé ureuëng laén nyang meunyoe ka meuninggai jih nyan dak kompor gah ka jeuet tapeuduek luwa. Meuhan sabé gadôh, tabong gah gadôh, tena jih, kaméng gadôh, nyoe ka jeuet takeulai-keulai lagée barokon lom. Ha, neuseunang até wab meuninggai tanyoe, nyang hana gét ureuëng. Ha, jadi watée meuninggai geutanyoe meurasa ureuëng keuhilangan. Ci neueu keu gadôh ulama-ulama meuninggai, ulama meuninggai Abu Tumin, hana lé geulantoe, meuninggai Tusop, hana lé geulantoe, meuninggai Abu Kuta Krueng, hana lé geulantoe. Lakée meuáh, meusti teukeudi abéh Abu, abéh umu Abu Ulée Titi, soe gantoe? Soe gantoe, ci pike teuh. Ci tunyok jaroe lam kawan, keuneuk bayeue keu 2 juta teungoh. Nyoe ék ka gantoe. Hana soe gantoe. Ya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya teulahé Nabi tanyoe seungu seungab hana su binatang meusidroe hana, hana. Aminah sendiri hana sakét bacut. Teulahé Nabi. Watée lahé Nabi nyan geukirém lah bidan lé Allah dua droe. Na ureuëng peugah peuet droe. Soe trok bidan? Nyang peurtama Siti Hawa. Nyang keudua Siti Sara. Nyang keulhée Siti Maryam. Nyang keupeuet Asiah. Tapi meunyoe takeumbali keupada kitab Barzanji, Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pan deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Itanyong lé ureuëng, kenapa istri Fir'aun hadir malam lahir Nabi? Padahai Fir'aun nyan ka cukup brok, Fir'aun brok, peurumoh hana brok. Asiah bagus. Jadi Asiah nyan meukawen ngon Fir'aun, bék lé na pernah lôn peugah ka cerita Fir'aun? Hana. Ah, nyoe baru pun tajak pajan tapeugah. Aci deungoe cerita Fir'aun. Ya, lôn peugah Fir'aun singkat mantong. Fir'aun nyan, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyoe, Meukawenlah ngon sidroe ureueng inong, itulah mak Fir'aun. Meukawen. Watée lheueh meukawen, treb bak treb. Rupanya hana aneuk. Hana aneuk. Cukôp treb ka meukawen dua, hana aneuk. Bak saboh uroe Mus'ab nyoe, ayah Fir'aun nyoe, ikalon lah saboh unta. Unta nyan unta keuneuk céh aneuk. Meunyoe basa tanyoe peue inoe takheun, unta ulu. Inoe ulu cit kheun. Sama. Rupanya watée ikalon unta ulu nyan, unta nyang keuneuk céh aneuk, ipandang lé Mus'ab. Kalon, teuingat Mus'ab nyan. Unta nyoe binatang, tapi keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn manusia, geutat treb ka, peue jih hana aneuk. Ingat Mus'ab, meunyoe unta na aneuk, peurumoh lôn hana aneuk, meunyoe meunan mandum bék na aneuk aju. Ha, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah-kah bék na aneuk, ikheun bak unta. Icok kayée sikrek, kayée tincu, itôb unta nyan. Puam, itôb unta teungoh ié. Watée jitôb unta nyan, rupanya deungon izin Allah, unta nyan ipeugah haba ngon bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, man geutanyoe seuôt lé ureueng, "Ék jipeugah haba ngon ku." Watée teukeudi Allah pane teuntée droeneuh kan mi kan? Neukalon mantong cicém, cicém jipeugah haba. Ah, ci neukalon. Tapi keu tanyoe masa Nabi Sulaiman jipeugah haba cicém. Uroe nyoe mantong na cicém jipeugah haba. Ci neueu nyang kana ipeugah viral-viral, tiong-tiong nyan, nyang bak rumoh gob tajak. Teutrok tanyoe, "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum," jikheun. Na nyang jibeuet Quran lom. Ha, neueu ipeugah macam tu. Rupanya unta nyan ikheun bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah. Dengki that kah. Iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue pasai kapoh lôn? Brok that até kah, kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Jadi bahasa kapreh nyoe kan bahasa mengancam. Bahasa kapreh nyan boleh jadi uroe nyoe, boleh jadi buleuen ukeue, boleh jadi thon ukeue kan. Saban lagée ureueng kheun iancam nyoe, kapreh beuh. Nyan hana dupat preh nyang pajan, tapi pajan tapreh. Rupanya ikheun lé unta nyan, "Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka." Nan deungoe mi? Peue ikheun lé unta. Unta nyan peue ikheun? "Brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nuraka." Jadi intinya, brok até, iri, dengki, nyan Allah geupeulahé aneuk keu kah akan jeuet keu kayée krak nuraka, keu jeuet lahé Fir'aun. Nyan, meunyoe meunan kan, tacok keusimpulan ilée, BO. Meunyoe tanyoe na sifeuet nyoe lam até, brok até, iri, dengki, Allah akan geupeulahé aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Geutanyong lé ureueng gampông Gani, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, keu soe geupasoe lam nuraka?" Nyang keu droeneuh aju. Rupanya lheueh ikheun nyan pluek maté unta nyan. Watée maté unta nyan treb bak treb, akhirnya mumé lah peurumoh Mus'ab. Watée mumé lahé lah aneuk, aneuk agam, sibak agam. Ban lahé agam, iboh teuk nan, siapa namanya? Walid. Itu nama Fir'aun. Nan Fir'aun nyan Walid. Nyoe bék salah deungoe. Bék eunteuk na teungku itanyong lé awak nyoe, "Eh, ka Walid, ka nuwoe ka Walid, eh? Ah, Walid trok keunoe." Nyan teuingat, "Peue Fir'aun cit kon." Jadi bahasa Arab, walidun seorang ayah, walad seorang anak, maulid anak yang dilahirkan. Maka Walid, takheun-kheun Walid, itu ayah namanya. Walid, pane Walid waw. Tapi nama Fir'aun, waw, lam, na ya jih baru dai, Walid. Ah, itu lain maknanya. Saban lagée contoh amin. Amin dalam Quran lhée boh. Na amin bermakna amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya ureuëng nyang amanah. Nyang keudua, amin nyan aman. Nabi Ibrahim geuduek bak sagoe Ka'bah, lheueh geubangun Ka'bah, geumeudoá Nabi Ibrahim. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang amina, aman. Amina, aman. Jadi, amin nyang keudua bermakna aman. Nyang keulhèe amin, a panyang, min panyang. Nyan baru makna terima olehmu, ya Allah. Kabulkan olehmu. Nyang keujeuet ureuëng watée baca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban geuteupeue lé ureuëng? Amin. Anu, a panyang, min panyang. Nyan terima olehmu, ya Allah. Ha, keujeuet cara kheun amin meunan jih. Jadi, watée na ureuëng meudoá, teugeuteuôt amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubi keu kamoe udeb lam donya beugét hasanah. Geuteuôt amin. Neutueng, ya Allah. Itanyoe kan ladôm geuteuôt amin. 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 Nyan amin nyan aman tu. Itungku imum fadfa'nal bala, ya Allah. Neupeujauh bala, ya Allah. Iteuôt lé ureuëng likot. Amin. Aman, ya Allah. Aman, aman. Itungku imum fadfa'nal bala. Neupeujauh bala. Likot aman, ya Allah. Aman. Teuôt malaikat nyang beutôi teuh lé dua ke. Ha, jadi bahasa nyan beuôk sagai. Lagée tanyoe tuléh bahasa Aceh, nyang bahasa Aceh kan beuôk sagai. Pengertian mantong ureuëng Aceh. Ya, meunyoe bahasa kitab na sabé lawa hék jih taeu ho tujuan tulisan nyan. Taeu. Meusti meutuléh ulée. Ulée kiban tulisan, ci neueu. Ulée. U L E E. Ulée. Ha, gampông Ulée. Meusti meutuléh ulée ateueng. Ha, ulée, U L E. Meusti ulée. Meunyoe uleue, kan beuôk taho. Uleue. Teuma uleue, U L E U. Uleue. Ya, nyang leubeh tolom meunoe lagée meutuléh uet ngon uet. Nyang kiban tuléh, cin tuléh sigoe. Ut, uet ngon uet. Nyan kan beuôk taho nyan. Bak ureuëng, bak tatanyong, hai peue neupeugah nyan. Lôn uet ban Honda, geu-uet, nyan ija bak jaroe. Tapi meunyoe salah bak geuteuôt, peue tan neupeugah nyan, lôn uet ban Honda. Nyan ban Honda lam babah geu. Bak pengucapan mantong, uet ngon uet, ya kan? Ya, kan beuôk taho nyan. Ya, meunyoe ngon tulisan hana tu'oh nyan. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Walid itu bernama Fir'aun. Akhirnya si Walid nyoe rayeuk. Meunan rayeuk si Walid, ayah jih Mus'ab meuninggai. Maté ayah. Akhirnya rayeuk ju si Walid nyan. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Akhirnya rayeuk Fir'aun. Watée ka rayeuk Fir'aun nyan, hobi Fir'aun meujudi. Nyan hobi Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan judi sabe-sabe, meujudi sabe-sabe. Geubeudôh mak jih geujak tham, geukheun bak Fir'aun, "Walid, bék kameujudi sabe neuk. Abéh hareuta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi. Ana unun nafsi. Ana lôn basa Arab, un, aku bisa mengurus diriku. Ya, ana unun nafsi, aku bisa mengatur diriku, bék neuatur lé droeneuh basa tanyoe." Nyan iseuôt mai, ka meurumpok un ilée phon. Ya, ana un, un, ka phon un, tinggai mita fir. Ngat jeuet keu Fir'aun. Rupanya dudoe, talo Fir'aun, talo lam judi, habéh hareuta mandum, meuplueng deuk. Melarikan diri dari kampungnya. Maka plueng nyan, farra yafirru fir. Fir itu lari. Isambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan watée jih ka jeuet keu raja, teududoe geupeukaya balek lé Allah. Karena jih ka kaya bisa mengurus dirinya, nyan ikheun teuk Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya, kaya dudoe. Nya, tapi nyang taneuk peugah, hobi Fir'aun meujudi. Meunyoe meunan ureuëng nyang meujudi lam donya, lam nuraka geupeusapat ngon Fir'aun. Nya, jih na keulompok droe maséng-maséng rupanya, na grup. Nya, keujeuet kan di teungku-teungku kan na grup peureuté teungku-teungku. Ipak geuchik kan na grup geuchik, ya kan? Kan na grup droeneuh pak geuchik. Nya, meunan. Peugah grup, awak dagang peugah grup. Nyan trok bak awak meukat kacang, nyan na grup awak nyan. Pat dakwah malam singoh, peuék lam grup. Ha, meunan, awak meukat, nyan grup-grup nyan. Jadi awak meujudi nyan singoh, saboh grup ngon Fir'aun lam nuraka. Meusi ureuëng gani nyoe, nyoe lakée meu'ah, ureuëng gani meusi meujudi. Nyoe geuhôi lé Allah Taala singoh, Fir'aun jih geuhôi. Fir'aun gani. Keunong. Geupeuleumah Fir'aun asli, nyan payah geuh. Ha, nyoe nyang meujudi lakée meu'ah bak keuchik, bék kon mandum awak gani Fir'aun, bék apreh lôn meujalan deuk. Nyang meujudi. Ha, jinoe hana teu'oh peugah lé keu judi nyan. Ya. Rupanya Fir'aun nyan dudoe kaya jeuet keu raja, watée jih jeuet keu raja, ikalon lah sidroe ureuëng inong nyang paleng tari watée nyan. Cukup lagak ureuëng inong nyan. Tidak ada perempuan lain yang bisa menandingi kecantikan. Itulah Asia. Maka Fir'aun jatuh cinta kepada Asia. Lakée meukawen ngon Asia. "Asia, ka meukawen ngon lôn, Asia." Geuseuôt lé Asia, "Hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn kah tinggai lam istana, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon méuh, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon intan, hana that jan. Ngon peurmata, hana, hana, ha ék ku, ha ék ku." Rupanya memang Asia nyan kon cewek matre. Sehingga hana tu'oh peugét lé Fir'aun. Akhirnya dudoe hana peugét kamoe uroe-uroe meusabe-sabe lakée meukawen han geutem Asia. Ikheun bak Asia, "Asia, meunyoe kah hana ka meukawen ngon lôn Asia, ma ngon yah kah kupluek kulét ulée dikeue keuh, kusiksa habis-habisan." Bak ilakée siksa ma ngon yah, nyan keuh bak watée nyang geumo Asia, krie geumo, meunangis Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, meunyoe han kumeukawen ngon jih, ya Allah, ma ngon yah ku disiksa habis-habisan. Kutakot meubalek iman ku, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droen, ya Allah." Nya. Akhirnya, meukawenlah Fir'aun ngon Asiah. Tapi karena iman Asiah luar biasa, Asiah nyoe sampai geujaga lé Allah. Dubna geujaga. Meusimalam hantom pernah éh ngon Fir'aun. Nya, rupanya. Ada dua versi cerita. Na dua boh cerita. Nyang saboh cerita geupeugét meunoe. Asiah nyan watée malam geucok lé Allah Taala, geupinah Asiah nyan. Geupeugét lah Iblis nyang saban ngon Asiah. Geupeuéh deungon Fir'aun, jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Itu versi yang pertama. Ada versi kedua. Rupanya watée seupôt Fir'aun i-request Asiah. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, ada apa Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyoe bék tapeugah jih that, jiteupeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuseuôt lé Asiah, juga. Watée ka malam, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Watée ibuka kruh, ibuka pintoe, ibeudôh bée wangi. Wangi tuboh Asiah. Wangi luar biasa. Fir'aun ubena minyeuk wangi na bak jih, tapi tidak ada yang bisa menandingi baunya Siti Asiah. Leubeh teuga bée wangi Asiah. Nyang keunan babah pintoe jitidang Fir'aun. Meujihirup teuh bée nyan. Ipeurasa bée nyan. Jihirup iék bée wangi lam utak, jisab. Rupanya meunyoe basa nyoe layu, bum, rubah jih. Inan jiteu'éh meugrong-grong teungeut. Sabe-sabe lagée nyan. Singoh jaga jih po-po lhée uroe jaga. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungeut that beuklam. Malam singoh mantong Asiah beuh, malam singoh lagée nyan lé lom." Asai reuncana ineuk éh ngon Asiah sabe teungeut. Jadi Fir'aun gantung kloh sabe lah. Meusigoe hantom meuteumeung éh, karena bée wangi peurumoh sampai pansan lakoe geuh di Asiah. Kana lagée tanyoe, ho, ureuëng chik ka lôn tuan, kana pernah keujadian tanyoe nyang bée peurumoh tanyoe pansan tanyoe kana kan? Nah, tapi tanyoe kon bée wangi, bée cueng. So, lé ureuëng inong, "Teungku nyan bak peugah bée cueng, tiep malam sapat ngon ureuëng inong pih." Meunoe lôn keumeung peugah. Ilôn ka kuteupeue jawaban droeneuh. Sifeuet ureuëng inong tanyoe nyoe lakée meu'ah, keubanyakan sifeuet ureuëng inong tanyoe nyoe keubanyakan. Aci malam nyoe kan, nyoe neuyue beudôh ju nyang gadih-gadih. Beudôh nyang gadih jak woe. Ci beudôh nyang gadih jak woe, neuseutôt ilikot aneuk gadih nyan. 3 mètè, 4 mètè neujak likot aneuk gadih. Ci neueu nyoe tinggai bèe wangi likot. Hi, bèe MOD, bèe skincare, macam bèe, bèe wangi-wangi. Mangat di bèe. Nyan 4 mètè tajak likot, mantong tinggai bèe wangi. Yoh gadih. Aci woe teuk nyang na-na aneuk. Nyang ka tuha-tuha ci woe, nyoe tinggai bèe boh kruek likot. Bèe GPU, bèe bungong jumpa. Ngon bèe malam lom, hi, bèe bungong jumpa, peue bak kuburan lewat. Hana lé ju. Sifeuet tanyoe ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Sifeuet ureueng inong, ci neueu. Bajèe kôb lagak-lagak geubloe lé lakoe, pajan pakèk bajèe nyan? Watèe jak bak undangan. Nyan ureueng inong meunyoe ka jak bak undangan, sab geudong dikeue ceureumen, nyan ban geudong dikeue kaca nyan. Nyan han sép-sép watèe nunggu. Kôb panyang watèe. Meusti geukheun lé lakoe, "Jak hai tajak." Geuseuôt bak lakoe, "Bèk ilèe, siat, 5 minèt." Nyan 5 minèt ureueng inong bak ceureumen, meunyoe tajak u haji, ka lheueh tatawaf, ka lheueh sa'i, ka lheueh tahlul. 5 minèt ureueng inong bak kaca. Bulèe keuneng nyan bèrèh han bèrèh, iék lé watèe, sampôh lé, putreun lé, ka itreun that u miyueb, sampôh lé lom. Pokok jih na nyang modal cok canca, khôb bak mata, nyan pupah. Bulèe keuneng. Galom pulôp bulèe mata, sambông bulèe mata, sambông. Nyang bak pulôp lom. Pulôp lensa mata nyan pih lôp, hai lôp. Nyan pih siblah ilôp lé, ka lheueh reucok lé pulôp lom. Nyang keujeuet ureueng inong cukôp trép ah. Bak kaca. Nyang galom boh beudak, galom boh gincu, ka itreun u yueb, sampôh lé, boh lé lom. Kôb trép. Kamoe agam bak kaca pane na trép. I kamoe dak hana kaca jeuet, kaca bak mon idéh jeuet. Ureueng agam, ureueng agam neueu teuk. Kosmetik kamoe agam dua macam sagai. Nyang peurtama minyeuk ôk, nyang keudua Rexona. Nyan nyan sagai. Meunyoe ureueng agam botak, cit saboh sagai Rexona. Meunyoe nyan Rexona pintan kamoe. Lheueh manoe cok bajèe lheueh bak bahô, bru beurangkat. Ureueng inong meunyoe geudong bak ceureumen, ci peudeb honda, abéh minyeuk silitè gobnyan galom lheueh. Beutôi jilbab, hana beutôi bajèe, paih bajèe ka han cocok ngon jilbab, tuka lé jilbab, sôk lé jilbab laén, han cocok ngon bajèe, suet bajèe ka han paih ngon rok. Nyan ureueng inong beusaboh seutèl teuh sôk. Meunyoe putéh rot ateueh iyueb putéh, nyan tah beuputéh, dumpeue beuputéh. Kamoe agam hana meucék. Bajèe kuneng, ileue ijo kamoe, topi mirah jambu, teugeujak lagèe bendera Palestina. Kamoe agam. Ya kan? Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, ureueng inong meunyoe geujak bak undangan kôb lagak. Tapi watèe éh ngon lakoe malam ci neueu, pane na ureueng inong, teuh geumeukawen geubeurhias tiep malam keu lakoe, pat takue. Watèe ngon lakoe éh malam, insya bang geuéh nyan, nyan lakoe cit ka teungeut. Awak nyan teulat teungeut, nyan boh timon bak mata, boh tomat bak mieng. Pakok jih tinggai péh samplé ubeut sagai jeuet pajoh rujak aju nyan. Galom nyang model na ureueng inong di gampông lakèe meu'ah kan, model geujak u blang kan na boh beudak param nyan, nyang mata tok deuh nyan. Ukoran lé geuboh nyan jaga lakoe teungoh malam, teukeujot lakoe geupike sampéng kuburan teungeut. Bukan lé bèk panyang rat nan. Rupanya itulah Siti Asiah nyan nyang hadir malam lahé Nabi. Trok Asiah dan Siti Maryam. Meulahé teuk Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi tanyoe lahé teucrup. Posisi Nabi lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong. Lagèe ureueng seumayang. Pakon lagèe nyan? Artinya Nabi neuba seumbahyang. Muka Nabi u langèt. Apa artinya? Nabi mengesakan Allah. Babah Nabi teuhah. Iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Itu kata-kata pertama yang keluar dari mulut Nabi. Nyan, watèe lahé Nabi. Nyang geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyang lôn peugah lam kitab tu bak ramé awak beuet malam nyoe. Bèk ipike takue bak Google. Nyan watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teuleuntang, nampak keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, efeknya umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet teucrup lahé Nabi, dum teucrup Nabi, dum noe tanyoe uroe nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, aurat taumbarkan, bak TikTok umbarkan aurat. Ureueng Aceh uroe nyoe na peue peugah lé. Han tajak peugah lé. Meusi lôn uroe nyoe kutamong lam TikTok kujak naseuhat, iteunak lôn han kuteumeung teubiet. Nyang keujeuet lôn hana mi. Nyan meunyoe neuseutôt lôn bak TikTok, nyan ata nyang ipasoe nyan mandum ata gob, TikTok gob, nyan akun gob. Meusi ipasoe lôn bak YouTube nyan kon lôn. Mandum ata lôn ipasoe lé gob, artinya kon akun lôn, lôn hana, lôn YouTube hana, sapeue hana. Hana TikTok-TikTok nyan lôn. Meunyoe ipasoe-pasoe nyan teungku ata gob. Hana ilakée idin meusaboh bi peuék lôn. Malông akai gét ku hana kutuntut-tuntut, kupreh beugét simban kutuntut ih. Kai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang neueu teuk Nabi tanyoe lahé teucrup. Malam nyan sungu seungab beuminatang hana musoh. Nyang keujeuet teuh lahé aneuk miet adak jeuet beulagée nyan, bék peugah-peugah haba, bék karu. Teuh lahé aneuk miet blah lahé adak jeuet beubék karu. Uroe nyoe lahé lam rumoh sakét kiban han karu. Lahé di rumoh TV peudeb. Adak jeuet tausahakan beuseungab. Bék iteumeung deungoe kata-kata beunan jih ijak u donya, meunan iteubiet u donya nyoe adak jeuet bék na kata-kata nyang awai laén iteumeung deungoe seulaén kalimat azan. Ya meunan. Ban lahé bék peugah-peugah haba, cok aneuk miet peugleh laju bagah, lheueh peugleh-peugleh balot, alheuh nyan cok laju azan peurtama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana payah pakai mik. Bék sampai jak cok mik i meulasah, peuduek mik, Allah, gohlom habéh akbar ka meulinggai. Azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyang keujeuet ureueng agam paleng bangai udeb tanyoe beujeuet azan. Beujeuet azan. Ka hanjeuet taazan di meuseujid, beujeuet taazan teuh lahé aneuk. Nyang leubeh mantap di meuseujid beujeuet azan. Ho keutua peumuda gampông Gani, mulai singoh. Tuléh ubé nan aneuk muda lam gampông nyoe, tuléh mandum dari urut peugét nomor urut mandum, tuléh peugah bak aneuk muda, wajéb azan sigoe sapo di meuseujid. Wajéb. Meunyoe han item azan, bék tinggai lé gampông Gani, pasoe lam guni tiek lam laôt. Yue azan. Isô lé aneuk muda, lôn teungku hana lagak su teungku. Masalah hana lagak su tayue atô bak panitia. Bak aneuk keutua peumuda. Atô nyang lagak su azan mugrib. Kureueng lagak bacut isya. Nyang hana lagak nyan suboh, peue nyang ikheun-ikheun keudroe na. Taeun teuk nyang lagak su nyan mugrib tayue azan. Memang bèk neueu su lôn nyoe ka trép mulai phon 12 Rabiul Awal tiep malam tameusu paék lom. Hayya 'alas shalah. Mugrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Eko panyang that. Nyan mugrib. Taeu nyang kureueng lagak bacut, isya tayue azan. Hayya 'alas shalah. Nyan ka udeb TV hana that soe deungoe lé. Nyang anco that nyan suboh tayue azan. Peue nyang ikheun-ikheun ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Itu Teungku Imum deungoe geutui seumayang. Geukheun lé Teungku Imum bak kulah, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, roh iseuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong lom bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah lom jih kan kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk kamoe subak mik." Man teuboh gampông bèk jeuet. Na nyang tanyong peue ta lé paké peunoh tuboh meuseujid. Ah, meunan. Jadi beujeuet azan. Asai ka taeu ka mangat kan? Asai taeu azan mangat meuhan. Mangat. Aneuk muda nyoe yue azan, iduek bak pos jaga malam, iduek dalam moto gerubak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi keu kok cara lagi, aci teh meuseujid. Nyoe meuseujid cit ka teh, bèk ka peugah-peugah mantong. Nyang yo tu ban teuka ka meunoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Bubuh hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyang keujeuet paleng kureueng talahé aneuk miet beujeuet azan. Bèk sampai tageuyue azan, meutulak-tulak ngon ayah tuan. Ayah, na azan lé droeneuh. Ta-azan jih gata. Bèk bak droeneuh ayah. Bèk bak droe kaju. Ayah tuan hanjeuet, meulintèe pih hanjeuet. Payah meudong-dong teuk dua. Tingat meulintèe. Alah, kukakat ju sigoe hôi ijak-ijak. Icok aneuk miet meuazan teuk, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Di ayah tuan keuneuk piep rukok, ka roh meupiep, meu-ut rukok. Keungeut, ujong rukok-rukok, ma gantong kudeungoe, sumu udép keu ureueng azan, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Nyang keujeuet beujeuet azan. Bèk bangai that udép. Meuazan hanjeuet. Kai lé? Nyang keujeuet sifeuet tanyoe lagèe nyan, nyang gura kan, lagèe peuék bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan kan na tukang komen kan. Nyang tukang komen nyan peue ta ibu nan. Nyang tukang komen gok peue ta ibu nan. Netizen, zen nyan, jin. Jadi jin nyan terbagi dua. Na jin Islam, na jin kafé. Jadi meunyoe jin kafé nyan, adak tabi naseuhat, iji teutap jin. Nyang keujeuet ureueng bak TikTok nyan lagèe nyan, meusti tapeugah beugöt. Nyan meunyoe memang awaknyan carông, teuh ideungoe dakwah nyoe, ideungoe jeuet keu ileumèe. Awak edit pih hana muphom. Bak lucu sagai ipeuék, nyang meuileumèe hana ipeuék, meujikheun teugeulong lé gob. I teungku nyan gadôh geupeugah lucu, gadôh peugah lawak, ka jok péng beuleu, macam ikheun lé ureueng. Padahai nyang ileumèe hana ipeuék, awak edit salah. Nyang ikah pih jén cit ujong. Nyang meuileumèe hana soe deungoe. Ya, memang meunan jih. Ya, meunan. Jadi jén nyan memang mita keusalahan ureueng, keubaikan itueng jih. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, maka lôn peugah lagèe tanyoe, beujeuet azan, meurunoe azan. Peunteng, ya. Nyang keujeuet teuh peugöt mulod-mulod nyoe, peugöt lomba azan, teuh sigohlom dakwah. Peugöt lomba tahfidz Quran. Nyang jeuet hafai satu juz, tabi péng 1 juta. 2 juz, 2 juta. Bila peureulèe gabong ureueng tuha ngon aneuk miet. Soe-soe nyang meunang, meunang nyan keudeh. Aneuk miet jihafai 3 juz, 3 juta. Ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, tabi hadiah jus jeruk. Beumasam bacut bèk tabu saka, ngat cirét ngat maté keu keudeh. Hai alif lam mim meutuléh, gobnyan geubaca alama, alama geubaca, padahai alif lam mim. Maka tabi jus jeruk ujong ngat bagah lewat keu. Peugöt lomba, lagèe saat nyoe kan lakèe meu'ah, peugöt santunan aneuk yatim, mantap. Nyoe lakèe meu'ah. Dubnoe tanyoe ramé di Gampông Gani, nyang dubnan aneuk yatim, meunyoe seumpat aneuk yatim nyan deuk nyan, deuk, padum droe sagai tanyoe ceuneuk. Hana trok 15 droe pih lôn kalon. Padum droe sagai nyan. Nyan seumpat deuk tanyoe kok ramé nyoe, kaya péng teuleue, aneuk miet yatim nyan itimeng deuk, dosa tanyoe saboh gampông. Nyang bunoe ikheun lé protokol, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim lam syeuruga, kheun Nabi. Nyang keuh beutatanggong aneuk yatim, bèk teumpat deuk. Itanyoe kon, watèe mulod sagai bi amplop, lakèe meu'ah, jok amplop sagai. Nyan padum tapasoe lam amplop nyan, padum. Tajok péng 100 ribèe sapo, 200 ribèe sapo, 100 nyoe takeu. Nyoe tajok péng 100, aci neueu uroe nyoe 100, nyoe lakèe meu'ah. Kan hana arti ata droeneuh jok, tapi uroe nyoe hana yum péng 100 ribèe nyan, beuneupatéh hana yum lé péng 100 ribèe, tamita. Oh, jumlah seudeukah 2.437 ribèe. Lôn pike U-turn nyoe. Aci neukalon lôn meupeugah tanyoe. Meusti 100 ribèe uroe nyoe, tamita kok hék 100 ribèe. Tapi péng 100 ribèe nyan hana yum. Hana patéh. Meusti kamoe agam péng 100 ribèe nyoe lakèe meu'ah. 100 ribèe nyan tacok péng 100 ribèe nyan tajak bak keudè. I kamoe agam na meupiep rukok, nyan rukok saboh bungkôh uroe nyoe na nyang 40 ribèe, 37 ribèe, 38, meusti tabloe rukok-rukok mil 38 ribèe dan sebagainya. 38. Tajép kupi lagèe haba bunoe saboh glah nyang ubé noe nyoe trok 20 ribèe, ci neubayang teuk. Nyan rukok ngon kupi ka 50 lé abéh péng. Simpang Surabaya tapajoh mi pakai udeueng lom. Ka meuninggai péng nyang 100. Meusti jak ngon kan, han tajeuet peutaba, paléng-paléng, "Ho kajak, ini itu." Yo tikheun, han ka bayeue ie saboh. Nyang habéh gura dingon pih hana meungerti teuntang ka jieb ie, jieb itu. Peue ie ka jieb? Kupi susu bang beuh. Dub até. Teududoe rot nyang ka pajoh mi. Neuboh bang beuh saboh. Mi pakai daging bang. Hana lé ju, KTP ju tasut nyang cok bak ureueng. Singoh kubayeue lom. 100 ribèe péng, ya kan? Hana yum. Sikhan malam, hana trok sikhan malam, habéh péng 100 ribèe. Uroe nyoe tajok teuka aneuk yatim 100 ribèe. 100 ribèe neujok péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan bai teubiet lagèe abang. Ci neukalon di luwa. Imeukat balon, imeukat kacang, imeukat nyoe. Nyan kalon trok ipuwoe péng u rumoh ka abéh bak jalan. Geutanyong lé mak, na geubi péng meunoe na santunan neuk, na. Pakon péng, ka abéh kubloe keu jajan. Teuhah babah mai, geupike geuteumé pajoh kanyang-kanyang beuh. Hana yum 100 ribèe. Nyoe mi kan? Nyoe malam nyoe ipeuék bak TikTok, nyoe kupeugah lagèe na ju. Jujur kupeugah. Ilong meusti dakwah malam nyoe ijok péng lé panitia 100 ribèe. Meusti ilong 100 ribèe ijok péng. Ilong kutanda gampông sampai kiamat han kujak lé. Kan kuat mita péng, beutôi lah. Uang itu perlu. Iseuôt lé ureueng nyan pasti komen lé ureueng. Teungku nyan cit lam utak geuh nyan péng sabe-sabe. Nyan awak nyang komen nyan leubeh parah jih ngon lôn. Ilong kujak dari sideh keunoe nan tu'oh mi padum. Minyeuk moto, minyeuk solar, minyeuk solar uroe nyoe cukôp payah na. Antri trok 3 jeuem tapreh, 2 jeuem dang preh antri nyang abéh sakét lôn ka lheueh keujadian. Watèe trok giliran lôn, ibeuet jaroe ka abéh minyeuk. Nyan tapreh rab sijeuem leubeh keudeh. Mulai dari Tualang Cut lôn jak keunoe siuroe peurjalanan. Beungoh lôn beurangkat, saat nyoe mugreb, leupah mugreb lôn di Sare. Saat nyoe ka poh 8 leubeh 4 di Samahani tanyoe bak galon. Nyang keuinan meureumpok minyeuk. Dari Tualang Cut keunoe meureumpok minyeuk. Nyang mudah tamita di Aceh nyang keu minyeuk angén teuka. Watèe peugah uroe nyan barcode keuneuk gadôh, dihilangkan barcode. Rupanya barcode hana gadôh, minyeuk awai gadôh. Nyoe minyeuk-minyeuk ka gadôh. Padahai tanyoe di Aceh tageudam yub minyeuk, bak gaki tanyoe minyeuk, lam tanoh minyeuk, i watèe minyeuk. Minyeuk sawét, minyeuk u, i watèe ulèe teuh. Lam tanoh minyeuk, tapi tanyoe uroe nyoe hana minyeuk. Susah. Nyan, maka nyang lôn peugah tanyoe, nyan, ci peugöt santunan aneuk yatim ukeue. Bila peureulèe tamupakat lam gampông, dub-dub noe tanyoe, tabloe kaméng-kaméng, tajok keu aneuk yatim. Jok kaméng keu aneuk yatim, bah ipeulara lé aneuk yatim. Oh peureulèe ipajoh isi, oh peureulèe han ipajoh ipeubloe, atawa bila peureulèe ipeulara ju keudroe, entik ma aneuk. Hai teungku, mungken na aneuk kaméng dara tajok, hana peue. Mah hana kaméng agam, iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Asai bèk po kaméng teuseulingkuh. Di tapeugöt santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue cara tabantu aneuk yatim, tabantu ma ilôn. Ma aneuk yatim tabantu, supaya mak meubantu aneuk. Tatanyong bak ma aneuk yatim, eunteuk geuhôi lé Pak Geuchik. Droeneuh bu peue ta peureulèe kamoe bi. Geuseuôt lé ureueng inong nyan, ilôn Pak Geuchik, ilôn na reuncana lôn meukat gorengan Pak Geuchik. Lôn meupeugöt meukat gorengan bak binéh jalan. Oh gét, tapeugöt jambo-jambo ubeut keu nyan saboh, tabloe beulangong, tabloe teupông, tabloe pisang, tabloe tempe, ha, meukat droeneuh. Jadi gobnyan lheueh geumeukat beungoh, seupôt geupuwoe geubi bu aneuk geuh. Aneuk yatim ka meubantu. Tanyong lom sidroe teuk, "Droeneuh peue ta bu kamoe bantu?" "Lôn Pak Geuchik, lôn jeuet lôn ceumeucop Pak Geuchik. Ilôn teuma Pak Geuchik nyang hana meusén cuci, nyang hana meusén jahit. Meunyoe na péng lôn neuk bloe meusén jahit." Tabi bantuan meusén jahit, engka meubantu. Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ilôn mandum ka na Pak Geuchik, PKH ka itipék bak bintéh rumoh. Boh manok ngon saka ka ibi." Nyang keuh geutanyong Pak Geuchik, "Nyang galom na peue ta ci neupeugah?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyang galom na geulantoe." Yah, that treb. Nyan nyang meupikeran bacut Pak Geuchik, kiban cara. Peugah peunguman Pak Geuchik, "Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet?" Bukai lé peubuet ka keunan cerita. Kok jauh dah iblu? Nyang teungoh peugah bunoe dalam khanduri maulid nyan. Ya, jadi nyan ban. Rupanya watèe lahé Nabi Teungku, teucrup lahé Nabi. Neujak Asiah, Asiah neujak. Neucok aju Nabi Muhammad neubeuet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, bèk karu-karu, bèk peugah bèk pép-pép. Ha, teunang aju. Tanyoe kon, kadang-kadang cit mak bidan lé pép-pép, teulahé aneuk tanyoe, pép-pép mak bidan, mageuih mak bidan. Lagèe yah. Abéh lagèe teufotokopi ngon yah, ka eu dho-dho lagèe dho yah, lagèe lapangan futsal. Ôn punyueng abéh, ôn punyueng kah limah, lipéh ôn punyueng nyoe bagah beungéh. Azan galom, ganyang ka pép-pép. Gaki, alah ya Allah ya Tuhanku, gaki lagèe gaki nèk gam jih, lagèe pisang goreng gaki. Nyan dudoe meugeupéh-péh di lam, aneuk miet ka iklik, owa, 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 geupéh-péh mak bidan, sayang, sayang, sayang. Meupeubuet ka keudeh lom. Sayang, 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 sayang. Aneuk miet mo ju, uwa, uwa, uwa. Sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Neupeulon keudeh ya? Peulon miet ateueh keudeh, bèk karu dah. Hana peue empat gadoh su dum. Ha, ka. Hipang, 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 hipang. Geuteumeung teugom lé mak bidan, boh cidip, boh cidip. Rupanya teungoh hipang-hipang, rumoh-rumoh Aceh jameun geubuka guha nyang bak geuseumanoe, teungoh geuseumanoe-seumanoe, ya. Rupanya lheueh bak jaroe geubub uyueb moh reuh. Dari rumoh Aceh reuh uyueb ci neubayang laju. Asèe ka ipreh. Iteugom lé asèe, ui, baplueng, geugrok-grok mak bidan, "Mulia, alah, mulia, aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh jak lét, rupanya bak sagoe pageue keubah. Asèe nyan pih gèt akai, hana ipajông ku, ikab mantong. Mambang geucok aneuk, cuco geusab geucok aneuk, pane nak geujak azan ilèe, ya geupuplueng bak Polindes lah, suntik rabies anti anjing gila. Teududoe barayeuk geujok bak sikula, bak beuet meusigoe hana geujak jok. Jeuet donya sagai hana agama. Jeuet keu peumimpin, meuhut-hut paléh akai. Ipeungeut masyarakat sabe-sabe, kiban ipeungeut cit teumon asèe kab. Watèe ubeuk ikab lé asèe. Hanya contoh, pane na cerita bit-bit mah kan. Ya, maka na keu-keu lé ureueng tuha jameun, alah, ya, asèe ya kab. Nyang mungkin na kejadian lagèe nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, watèe lahé Nabi geujak Asia. Watèe geujak Asia geuteugom, suab geuteugom, geubeuet Nabi tanyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi tanyoe. Meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet nyan han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet nyan teubeuet, deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Ya, efek. Nyang keujeuet lahé Nabi hana teulinteung. Geubeuet-beuet lé Asia, hék geubeuet-beuet, geukheun lé Aminah, "Asia, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geujok ija sawak, geubungkôh Nabi nyoe geubalot, suab geubalot, siap barô geubeuet. Nyang keu barô teubeuet Nabi nyoe. Geukalon di muka, nyan keuh maka kheun geutanyoe kana bak lam Yah Talim. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, meusitetes darah hana. Watèe lahé tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geuseutôt lé mak bidan, "Ho ka, ho ka, alah hei, ho keuh ayah hei, tapeuék ie sinyak ka lahé, tapi hana kutoh ho, that jai darah." Geupeuék ie saboh tima, uma bèk saboh tima, geutat jai ka teubiet darah batèe, siateuh darah kayèe lom. Mangkiban cit nèk ka peuék sanio keunoe. Siram ngon sanio bèk kaca kuang meurumpok aneuk miet. Nyan, watèe lahé tanyoe le darah, tapi lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Geucok bak kalon muka meujeureulah. Bèe wangi kon gampông nyoe mantong, gampông laén teumbôs. Teumbôs bèe wangi, nyan ban bèe wangi watèe lahé Nabi. Watèe lahé tanyoe asèe yup moh payah Aminah. Tak brat cong tu. Rupanya geumat lé Asiah, teungoh geumat-mat nyan, malaikat bunoe cerita kan ka geutreun mandum malaikat. Geubeudôh malaikat jak teugom Nabi tanyoe, siap geucok Nabi tanyoe. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa, ya, u ateueh geupeuék. Pakon geupeuék Nabi u ateueh, jak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena cicém nyang na di angkasa mengibas-ngibaskan sayapnya. Ikupruk-kupruk sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Memang Nabi Muhammad sudah ditunggu-tunggu. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania? Kon. Pucit manoe laôt? Kon. Pucit geujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumeugom, brum, jiteumeugom. Semua ikan-ikan bu menerkam. Menerkam. Jiteumeugom bahasa Indonesia, puta. Aci neuseutôt bak Google. Hana tateupeue, ka keuh nyan ju menerkam ju. Menerkam jiteugom. Ha, jadi ubena eungkôt nyan jiteumeugom, brong, brung, brang, brung, mendidih laôt. Seunang até. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba lam uteuen beulantara. Geupeugah peungumuman lam uteuen, "Wahai lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa, binatang apapun yang ada dalam hutan, semua isi alam, Muhammad telah lahir." Bak kayèe sujud, sujud bak kayèe. Seluruh pohon-pohon kayu sujud, binatang-binatang sujud, mandum seunang até syukur kepada Allah nyang ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang hana sujud dua boh binatang. Peue nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Mungken nyoe keuh peunyeubab geupeuhareuem. Bui ngon asèe hana sujud. Apa artinya? Artinya tidak semua orang pro kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watèe tapeugah peungumuman Maulud, peue tasie leumo kali nyoe dua boh? Setuju, setuju. Nyan meudua droe lam kawan, na nyang hana setuju geuapi-api ulèe. Hai ba, pane, gadoh ipeujeh pulang. Na nyang hana setuju. Nyan partai blah radi. Jadi begitu hebatnya lahir Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi tabandeng ngon Lailatul Qadar. Teuh lom uroe nyang paleng gèt, yaitu Nisfu Sya'ban. Teuh lom uroe nyang paleng gèt, Asyura. Teuh lom uroe nyang paleng gèt termasuk hari Jumat. Itu hari-hari terbaik, tapi di antaranya yang paling baik adalah hari lahir Nabi. Karena lahé Nabi sangat mulia, geupeumulia uroe lahé. Meunyoe geupeumulia uroe lahé, geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan Allah geupeumulia geutanyoe, geupeusapat geutanyoe sajan Nabi singoh dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 kureueng beuôk waktu Indonesia bahagian Gampông Gani. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet neubeuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna wa ahli baitina ya Allah. Sallim ahli baladi.